hamor gujjat asé, hítarattú ocánti no lafán gorí tonkid goró, koum de hísafe gorí faribá, héndilla mikká hók táke bekkúnor Ruáingga koum de ótolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zedún Ruáingga báiyain asó, Arkanor dorotolla hotábattára hoór. Hodúnottú adot óigiyé hoó félar, hodúnottú etek gorí adot óiye, hodúnottú juab di adot óiye. Te hodúnottú social media ma mati adot óiye, hodúnottú fúni adot óiye. Te endilla mikká ek ek dilla adot hoó de íba bicí bura sis. Adotot mojbur ói zargói en hoó de óile insán íba bicí duk fa. Te añára ei duk faidde adotot mojbur mikká ói giyé gói endilla mikká lariya. Te hotá hoité saidde bicí dorot asé de hítara, hom dorot asé de ítara. Hoité saidde ze tarattú bec dorot asó, ítara bicí guzorodde dahá zar báiyain. Arkanor zobinor mazé hoddúr gom óibo, hoddúr hóraf óibo, yían tuáñra añárattú bec zanódde hísafe. Tuáñra bout zagar mazé manúic zon marai tarai ikká tikká goríyaré ham tan goillá. Bazai de onor gam bazai dila diri. Ehón hotá óiye de, baiththá hotá uán hoité saidde. E Arkanor zobinor ham híyanoré zodi báfor en hoó de óile, e duniyair mazé hár dec, bicí dec ókkol héndilla maramari dóradóri diyaré azazil óiye de, dadaye goillé natiye faiyé de, kessú kessú for dadaye goijjé de hére faiyé de, héndilla mikká asé. Te añára Arkanor zobinor Ruáingga musolman ziín asé, ítarar sáñt dóiya ikkáti ikkáti notiyar hísafe, zar ham tattí gorá foredde hísafe, 7 bosór, 8 bosóror mazé honó ham noóibo de hísafe, muúmikká thaim laibo. Toi añára musolman hísafe, aró mozlum hísafe, mozlumor sáñt dóiya notáki. Hé halotor mazé ze ziyót asó, Yurufot táko, powerful decór mazé táko, toi híinor báfiye duniyar historire saiyaré, báfode Ruáingga koumottú, Ruáingga fuaindé zetór mazé hókolla laçíye dóijje, hókolla abas tulí farer. Eddin eddin thaim yían hámaká aibó. Oinno decór histori ókkol talac gorór en hoó de óile kessú 200 bosór baade uddá nófa diyaré giyé de mehénnotot accíl de hótolla ítara bicí zalar en hoiyaré di giyé goi de endilla bicí asé. Agagura táiso. Toi Japan Briticor agor híin uddá tuaiyaré soór en hoó de óile ítara bicí ocánti den en hoi háiyaré baade eri diyaré giyé goi de endilla. Ehón Mogoré zen endilla diyaré zaito saári diya héndilla. Toi onoráre hoitó saidde mehénnot, onorá yó zodi goró, nogoró, héndilla no bana, eggíne goríbo, ziínoré goríbo de ítararé gail diba de no. Onorá yó goró, ze honó torika loiyaré, ziín tonkid gorór, híba goró, usúlor mozin goró, tuáñre tuñí siniyaré goró, moidanor goró, moidanor sinó, tuáñre tuñí ziyót asó híyanor mazé sinó, sini baade tonkid goró, ocubida nái, ar zoñte ocánti no lafan. Ze tará homsó hom hamor namor mazé así, hamor gujjat asé, hítarattú ocánti no lafán gorí tonkid goró, koum de hísafe gorí faribá, héndilla mikká hók táke bekkúnor Ruáingga koum de ótolla. Toi híyattú aró behétor gorá foré toratori en hoó de óile, onorá yó zodi ham híin goró, hámaha Mogoré aidde macór mazé mari niyalai dibou, héndilla honó hotá nái, lekin asté dire ham de óibo hámaha, kiyólla kucíc goillé cestá gune bola dur en hoiyé de né. Te cestá goillé ham ói zaibou goi héndilla. Te ehón hotá óiye de, ziín onorár loiyaré, baár decór mazé kontrak montrak accíl, ARSAr mazé ham goittó de, fuain híin baikát ói giyé, tuáñra hoi faro, añárattú aró tuáñra hoi faro. Fuain híin, manúic híin baikát ói giyé goi. Hítara kessú nize baze hórai no fari niyoli giyói, kessúre niyalai di félaiye. Te ehón Arkanor zobinor mazé noiya rul, noiya fuain. Héndilla. Fuain ó de noiya no, fuain híin ó de lamba thaim lóti ó de training diya fuain. Ítara zodi extra accíl en hoó de óile, ziín fílor mazé zetará baade kanunor hélaf goittó, hóbor battiri baáre di faittó, baade híin loiyaré ziíne mani, bol baijjai faittá ya, baade en bole, on bole, noiya, hoiya híin loi. Toi híba bon mikká ói zargói, onorá hoi faro, hé hísafe ferecan óiye de bec asé. Toi acá gorí de, dua yó goró, Ruáingga hásiyote, musolman hásiyote dua yó goríba. Toi hítara ó de Ruáingga fura koumolla ze gail der, hítar maa bafolla yó báfiyaré laimmé de fílor mazé nizor gín kurbani diyaré. Hé hísafe dua gorá hók bone, zodi insánor fuzi ainor héng hoó de óile eriya, ítararé bon gorá, ítararé etek diya, ítarar loiyaré, ítararé furaibolla Mok loi mila, Borma loi mila, baade ítararé maribólla za, híin plan híin gorónottú aró ítaralla dua gorá ekkán hók bone, híin Ruáingga hísafe eriya. Nizor fuzzíain kurbani diyaré, hár kiyór fuzzíain cánti gorí tái faribólla, héndilla ekkán báfa hítarar. Tuáñra zodi yían no hán hoó de óile hían misá, ói hákiki. Hé hísafe ziíne hóbor battiri dito, baade hítaralla kanun boni, tara boycott ói giyé goi, video gaira tuáñra aijjó goillé tuwai no faiba, time or uore faiba. Video gaira ziín talac gorór, Mogore marer de, hítara Mog no marer, hén no Mog marer, alhamdulillah. Hámaha tuáñra no dekór hísafe no hén hoi faror, lekin hakiki ói. Hítara saccai ham goré zeddúr fare heddúr. Híyatare bec gorá forer hén hoódde óile, tuáñra yó kessú hítaralla behétor bafo, toba istigfar goríyaré, tuáñrar bái beradororé na bóle ham goró, tuáñra yó zodi héndilla mikká. Ar zodi adot no lare hén hoódde óile ar edda hotti mikká goríyaré, zodi bái bái buzíyaré ham goittó hoó dua di goríyaré. Héndilla ne, foto wagaira, video tidiyo hín diyaré ziíne hum bhi bahut khush hain hoitó de hodún fuain ki Rohingya hísafe nai ne, ítara boycott ói giyé goi. Te ehón onora video tidiyo zetodin no dekó, hetodin tuáñra ektelaf gorát táiba fallaiya, hén óile gunárit táiba foroborti. Foroborti gunárit táiba, afsusot tái zaiba goi, time ken borbad diyon, zaiya ken goillum, héndilla mazé time borbad zaiba goi. Afsus goriba de hé din, hái re, hárai mari dilam de, hoiyaré, héndilla ekko perecan goriba time aibo, ótolla uciyar de modde eriya. To ham goré, yó de ham goré, rule ókkol bodola foré, hére Rohingya hísafe. Añára Rohingyattu tabbe muhábbot beci wa, tabbe goré de híbare muhábbot beci, híba miss goré beci. Hé hísafe, hínottú hátibolla, hínottú dure táibolla, tabbe gorí ar honikka maa boinan basai no fare, añárar koumor maze beci tabbe accíl. Toi tabber hándan ó de, egana guccí, maa baf, hín Bangladecor maze hijrot óiye de héndilla asé, híyatte aró agor tabbe asé de, hítara kessú Europe, America giyé goi de asé, honikkar maa boinan basai no fare, ehón goré de hítara basai no faribo, no faribo de hísafe, ziín furan tabbe goijjé de manúic asó, hítara uitarár loi aró contract goró, ibár maze hono faida nai. Ó de se hátta mara hon gorí aró furi masé de mori zagói, hén hoiyaré, ítarar loi contract gorí tabbe no goríbolla mana goró. Toi añárar koumor zeba engine mehénnot gorér Arkanor zobinor maze hítaralla bada bone de tabbe foila nomboror maze Mog Borma no, Mog Bormare hítara direct mari faribo, muúntu foille mukabela gorí fare. Lekin tabbe loi aró mukabela gorí no fare, íta kolma foijje. Te ibá Rohingyar ferottí óiye, maye faliti beci duk faiye, ferot loi de duk faiye, hoiyaré báfani aiye. To báfite báfite ítarattú time zai ói zagói, tabbe ye muúntu tiyai zagói. To hín hono aijjar no, beci lamba time or mamela. Ar usur okto to de dekki de héndilla mamela, buijjó na? To hé hísafe tabbe wagaira asé de hítarare ziín furan tabbe dec bidecot giyé goi, hítara hoiyaré mana goré de. Añára goríyaré, añárar maa baf basai no fari de hísafe tuáñra basai no fariba. Hé halotor maze support goittó mone no hoór, en hoódde rukawot no bono. Rukawot no bono, ítarare ham goríbolla do, zeddúr gorí fare heddúr, en hoiyaré ekka mocuwara diyo. To baikka aca boroca táker en hoódde óile aijjó lage de eriya foto, Mog mara foto, héndilla ín tin no faiba. Kiyólla no faiba en hoódde óile, híyan báfibolla akol bekkúnottú asé, no báfo de eri. Ehón Moge, Bormaye, Rohingyare mariyaré, edún foto wagaira daháiye de Rohingyaye, híyanor action loiya honikka no niyole. Zodi híyar 10 barak gorí ek barak zodi Mogore mariyaré zodi foto daháito buliyaré, India matito, Cina matito, matiyaré baade duniyar kuthor maze añáráre ítara hóraf de hotálla hén hoi berai surai doriyaré Rohingya fura felaito. Bobiccace ar uggúa zodi team uçónot táile, tuáñrar hotá mozin uçónot táile, tuáñra activist asé de ítara team banaibálla soór buli hoór, mon kela hoór, tulibar táile no faittá, héndilla gorí felaito. To hotálla ze ziyót asé híyanor hálot buzé, hé hálot loi abar ze tará gom ham goré, hítarare Allaye gom demak de. Toi añárattún bol baicaibolla, toratori átot tali maribálla ekkán icca. Toi ze tará duk goríbo, hítara átot tali keéngorí maille gom óibo de híyan hítara báfiyaré, hítara híyanot ekkán ebbere híyanor maze gurattú gura, burattú bura, to héndilla zanoiya, no zanoiya, zodi hamor guijjat táker en hoódde óile hamor tojruba hítarattú táibo de. Hé hísafe ítara híyanor báfiyaré, añárattú foto saite mone hoór en hoódde óile foto sai no faribo, buijjó né? Ar zodi hamor maze hámaha ítara moidan sibi dóri táikke en hoódde óile, hámaha, hámaha, incállah, Allaye honó ek din, ek din kamiyab goríbo. Duniyar history talac gorór en hoódde óile 200 bosór baade ziti no faille digiyé goi de héndilla asé India baade, buijjó né? To hotálla ekka gorí ehtiyat goró. Tuáñrattú koumolla fet furer en hoódde óile activist loiyaré, zetará activist ore muhábbot goró, ítarare hoóde laçí sára honó ham nái. To hé hísafe laçír hodún Rohingyar fuainore toiyar goittó hoó, zetaráttu ítarare gom no lar hítarare. To héndilla gorí aró goróne faida táiba né. To incállah Allaye kamiyab goríbo de yián guarantee diya hotá, guarantee diya hotá. Zetará Allare eklasor sáte, Allar tawakkul rakíyaré moidan dóri táibo, Allaye hítararé kamiyab goríbo. Zodi Yohúdi Nasaráre Allaye kamiyab gorí daháiye hoódde Ruáingaré yó goríbo. Toóu añárar eklas mozbut noó de. Toóu añára Indur fúale, Musolmanor fúale, yára hoófara efán gorí zindigi gorí toóu. Toóu dec bidecór mazé baade, ICJ kuthót loi dibo fálla, ICJ kuthót loi dibo fálla, Arjentinar torfóttu loi dibo fálla, Gambiyai loi dibo fálla, baade ite decór honókkán héndilla ariya Indur fúa hoófara efán gorótto. Toóu Musolmanor fúa dol goródde eriya. Toóu añára Musolmanor fúa boniyaré Allar uore ekin nogorí, nogorír. Toóu tolla añára duk faidde. Indur fúaye zeén dhairek "Bhagwan mujhe bacha lena" en hoiyaré giyégoi basai dallai. Toóu Musolmanor fúaye hoóde Bhagwane basai fare de fálla yá tóile. Toóu en hoiyaré bismillah hoi uiththé, abar hoóde "Bhagwan thoda tum bhi dekh lena" en hoiyé toóu. Toóu héen zetót hoiyé thólor goríyaré fóñti fori giyégoi héndilla. Añára "Bhagwan thoda tum bhi dekh lena" en hoóidde hísafe, toóu ektebar mazé raikké diri Allaye. Toóu ektebarottú basibálla en hoódde óile "Allah sab kuch aap hai" héndilla hoó foribó. Allaye, "Ó Allah, bekkún tui gorí faredde" en hoó foribó. "Bhagwan tu bhi thoda dekh lena" en hoó mazé zindigi gorótto, añára héndilla gorír yá. Toóu hotálla thólor gorí fori zargói de. Toóu muúmikká "Allah, tui bekkún gorí faros de Allah" en hoiyaré zodi bái buzi, laimmé de ítara ye Ruáingar fuain, ítara ye mozlum mar fuain, tarár maye duk faiyé, tará ye mar bukottú alok óiye, híyanor báfiyaré, zodi toóu tarár hín zodi tuáñrattú ador nolar en hoódde óile ar hodúne miliyaré bái bái mili, toóu maa bekkúnor hín zai faribó de héçe zaito sailé, Arkanor zobinor bóinain de zindigi gorí faribó, báiyain de zindigi gorí faribó, éilla noó ni bekkúnor gíne. Toóu alok goríyaré de honó tabbér hín tái faribó, itará tái no faribó, éilla de honó noó. Toóu hotálla Indur fúale, Musolmanor fúale hoófara efán goillé zindigi ikká zaibógoi, thólor thólor fara tái zaibógoi. Toóu Allaye basai diyé Indur fúare, toóu félai diyé diyé Musolmanor fúare Allaye yó zodi. Toóu hotálla, Musolmanor fúa boniyaré solir en hoódde óile Allaye incáallah háir goríbo. Toóu acá gorí buzí faijjó buli eriya, edún lamba sura hoi faida nai. Assalamu alaikum.